Bo gloria nos ta canta di henter nos curason. Y ora nos ta leu fo'i cas, nos tur ta recorda. Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria Kreador tur tempu i sin fin. Ku el a hasi nos digno di ta yu di Kòrsou. Y un fuerte aplauso pa Stacy tambe cantando nos himno nacional di Kòrsou. Un aplauso pa San mes tambe. Yu di Kòrsounan presente. Na 1909, Kòrsou a haña akort pa tin un bandera di su mes, despues di un kompetensia ku mas ku 1782 persona a partisipá pa un diseño ku nos tin awe. E diseño di nos bandera ta te na 1982 a tuma un desishon i a skohe e diseño di e meneer Martin den Dulk. Dos di dos di juli 1951 Eilandsraad a reuní pa promé biaha i esaki ta e motibu dikon e fecha dos di juli 1984. Dos di juli 1984, 40 aña pasá, nos a haña nos mes bandera. Shonan, pa mi ta un placer. Mi ta kere prome cu mi cuminsa mi ta yama mi plaatsvervanger tambe, e Minister Plenipotenciario suplente señor Coffie, tambe dilanti pasobra esey tambe ta algo cu nos ke enfatisa cu loke nos ta haciendo awor aki, cual ta e union di Corsou akinanan. Nos tin cu keda tene nos cultura bibu, nos tin cu keda honra nos bandera y nos cultura. De esaki nos ta para akinanan. Awe nos ta bay trece tambe un par di hende den zonnetje manera nan ta bisa, hendenan cu a logra cosnan of hendenan cu ta haciendo cosnan importante akinan na Hulanda, nos ta trece nan den zonnetje. Dus aki rato tambe nos ta bay haci esey, mi ta duna señor Coffie tambe un palabra pa e tambe por bisa algo na bosnan, pero mi ta hopi contento di mira tanto yu Corsou hunto pa engrandece e bandera manera awe. Di mi parti tambe bon tarde Twende. En berdad e asunto di bandera, e bandera di nos, e bandera propio, ta un cos grandi y nos ta contento, mi ta contento di mira tanto hende cu ta pone atencion riba e bandera nacional di Corsou. Si manera Jeff Ben a menciona caba, aki na Hulanda nos tin diferente organisacionnan y diferente artista, musiconan cu ta traha duro pa yega aki na Hulanda pa trece tur cos pa nos y Corsou. Nan tambe ta traha buta nan máksimo esfuerso bou di e bandera aki pa asina konsientisá nos Kòrsounan, informá nos di Kòrsounan aki den maskapei. I mi tin un lista aki den mi man di un par di persona ku gef men ku su plasvervanger ke buta awe in het zonnetje. Mi ta kuminsá yama nan dilanti, por fabor ku mi menshoná bo nòmber ku bo ta den sala, bin dilanti i bin para na man drechi aki banda, mi ta para aki banda. Mi ke yama prome persona dilanti Gloria Molenaar. Danki señora Molenaar pa tur esfuerso si kisa bo kere duna algun palabra. Claro, mi ta desea tur hende pa 2 di juli un felis dia di bandera y mi ta orguyoso di ta yu di Corsou. Danki. Lucia Martes. Señora Lucia Martes di Stichting Pro Fort Amsterdam. Unda nos hendenan di Amsterdam ta aki den? Amsterdam nan t'ei? Orguyoso di señora Lucia Martes. Señora Lucia Martes, por cierto, tambe a ricibi un merito en Rede van de Oranje Nassau aña pasa. E tambe tin su lentje pa tur su trabounan cu el a bin ta haci. Pa nos yu Kòrsounan aki na Hulanda. Señora Martes pabien, danki pa esfuerso, danki pa tur loke. ta hasi aya pa nos hendenan di Amsterdam Zuidoost. No bai, si, para ki banda. Mi ke yama dilanti un otro un dama, señora Hoekstra. Señora Hoekstra di Grupo Folklor Ban Pe. Señora Hoekstra, Grupo Folklor Ban Pe dilanti. Otro, un aplauso por fabor. Un señora ku tambe ta traha duru bou di e bandera di Kòrsou pa asina grupo di folklornan por akudí na diferente eventonan kultural históriko ku nos tin. Señora Hoekstra di Grupo di Folklor Ban Pe, un danki tambe di parti Kas di Kòrsou. Danki, señora Hoekstra. Danki señora Hoekstra pasa aki banda. Señora Marisa di Grupo Guayacá pasa dilanti numa señora. Pabien pasa dilanti numa. Si señora ta un tiki un tiki helemaal verbaasd. Si? Bon. Pasobra señora merece esaki y hopi mas. Señora di Grupo Guayacá cu tambe a bini ta haci diferente cosnan positivo pa nos yu Corsounan aki na Hulanda. Y hopi biaha e trabounan ta vrijwilliger, hopi biaha no tin pago, hopi biaha ta hacié di curason, hopi biaha ta hacié pa Corsou. Di kurason pa Kòrsou nos ta sié, pasobra nos ta un bon yu di Kòrsou. Shonnan un fuerte aplauso p'e damasnan aki ku a bin ta hasi trabounan duru pa nos yu Kòrsounan aki na Hulanda. Laga nos para ketu na e personanan aki ku awe Keflin a buta in het zonnetje, pasobra nan meresé. Nan meresé di haña e pen aki i nan meresé di wòrdu butá te dilanti pa bosnan mira nan. Señor Keflin. Nos tin un hende mas tambe ku nos ke pone den zonnetje, señora Vani Hooi. Pasamos dilanti aki nan, bo tambe un pense ku nos aki. Señor, mi ke duna un fuerte aplauso pa señora Vani Hooi. Hopi hende no ta mira e trabou ke ta hasi, pero e ta hasiendo un trabou tremendo, tremendo, tremendo. Vani, por fabor bin para dilanti aki nan, señor Coffie, por fabor, pa otorga be hopi danki pa tur kos ku bo ta hasi, Vani. Nos a saca un portret cu tur.